Ei pua le, i si leng vangam tung taktak ning a ci. I om ia. A ci se. Om taktak maw. Pu Lam bo le. Tun si leng vangam tung ni a ci te bo. A kician taktak te beng maw. Khem dan pa lo. Bang hang tung ding, ngen o le. Na sang man maw. Tua na sang tak ciang bang ci. Tua na san ma le Jesu gupkhiatna na zak ma le tua na zak na sang khit na nuntakna kilamdangna om na le. Ei pawl. Om ia. Bang om. Kilamdang hi ci. Ha, ngen o le. Tua pen nang i theihna na tel nai ve maw. Tua ciang nang i nuntakna ah kilamthakna. Nidang a na pianthak ma le na pianthak khit. Before le after ci dan maw. Facebook ah. Masa khen na sapi ci dan. Before le after dan bang hong om. Pasian biakna sungah, Pasian biakna sungah, zalam sangah a thei beh si lo maw? Nuamsa zaw maw? A nit tara thei. Nidang a pen ngeina dan khat a kipai ahi na. Tun bel lungdamna tawh, theihtelna tawh a kipai. Amah i kam bekin um kithei lo e maw? Amah Jesu pen maw, dawite'n zong um hi ei maw, ei bek hi lo maw, a um khempeuh tung ding ci leh dawite zong tung ding ahi ve. Ci thei na. Dawite bang um in a, a min a zak bek zong ling kalkal ci ahi ve. Bang ci kalkal? Ling kalkal. Ei bel a Kha Siangtho thu zong za in a ling nai lo e. Dawite pen Jesu min cih a zak bek pen ling ta. Sei lo sia e. I telna, tua zah ta um ahi ve. Ahi hang a, amau a ding a pen, ke tin chin pa lo ahi ve. Tua bek hi au lo. Amau bel gupna ngah thei lo hi au. Maw, um lo hi lo, um mah, Pasian tapa cih pen za za amau tel zong um ahi ve. Ahi hang a, amau upna hang a pen, amau pen, dawi pan a, Pasian mi, vantung mi a suak kik thei tuan lo. Maw, i hamphatna tua ahi ve maw. Amau bang pen, ling kalkal a um, ei bel ling a ki um nai lo, ahi na. Um hiathiat lel mah ia pen. Ahi na, biakinn hong pai hiathiat lel e. Kidawi hiathiat in a. Cih dan hi na, tua hi ciang a. Amah i up. Tan 10 ong khin khat le ong lo khat. A kilamdang na. Kilamdang, kilamdang lo. Ong nai lo khat pen bel, a khualam khawng ciah kik in a, mate, pawlkhat nidang a, lo khawng i le, lo khawng kho kik. Bawng hong cing kik e. Ahi na. Ong sa khat in pen, a maban ong zom toto ahi ve. Te karu lam ong kah maw. Tua pan a boih ngah, tua pan a nasep kumpi nasep khawng maw. Gamdang hong pai cian hong e. Tua dan a, ong sa khat in a, a maban khat zong toto. Tua ciang a, i piangthak taktak le piangthak tak lo ci pen. Kilamdang ding ahi ve. I telna, kilamdang ngiat ding. Maw, a tua i kilamdang pen, min zong ong thei ding. Maw, i kikholhpih i lawm, i nu le i pa ten zong pen. Hih ka tapa, a kile hih pa pen, ka lawmpa pen, a piangthak ma, tun bel piangthak tak ei. Maw, cia, ei cih ka lua min ci ding ahi ve, taktak le maw. Ahi na, na omna, na khawl dan, na pau dan, maw, na gamtat zia khat le, na thupha sanna khat pen, na lawmten ong hi na, nang bel, a piangthak taktak hi cei, ong cih ding, tua pen Pasian deih ahi ve. Ei le in, piangthak ing cia maw, i pulak sangah min ong cih pen, tua pen teacher zaw, i nu le pan zong pen, ka tapa pen, piangthak taktak hi cei cia ong cih ding. Maw, ina, cihnopna mi dot kul lo a tun, bang tawh kibang hiam cih leh. Ei pen pasal maw numei? Min ong dong ning e maw. Nang numei maw pasal cia ong dong leh bel, bang ci di tua pen. Ong dong pa pen, ong dong nu pen bang ci. Hih pen, mi bang lo maw le. Thu ngaihsun thei lo hi na kici ding ahi ve. Ahi na. Pasal ahi lam pen i maisuah pan a, kilang maw kilang lo. Kilang ahi ve. Kilang lel, ong kithei pah lel. Ahi na. Tua dan ngiat ahi ve. I telna. Tua dan. Tua ciang a, na lawm khat in a maw, nang numei maw pasal ci ong dong leh. Pen a hai vaipi khat ahi ve. Pasal cih pen ei le ei zong kithei maw kithei lo? Tua ong dongten zong pen muh phet a ong thei hi pah lel ahi ve. I telna. Gupna ngah cih zong pen tua dan a ei le ei zong kithei ding. Tua ciang min zong hong thei ding maw. Hong mu ngei lo mah, hong mu ngei vet lo, a khatvei muhna ten zong pen hong theih ding. Tua pen thupi mahmah hi ve. Nidanga bang pen kei zu hong, khamtheih hong hih thei ina, eng ka hih theih hanga tua pen a piangthak khin, gupna kitel khin hi na. Tua pen hih bia khong, za hong lei dia pai le pen a saiten pen nang tua dan hong sungei takpi ding lia khong cici e maw. I mel en a men maw. Pasian tai lam ci pen min zong tua dan a hong yeih mih veve om ai ve. I telna. Nang pen hihte pawl a su thei ding mah ni a le, aw ci e. Ina, a su ngei vet lo dinga hong um mawh cih dan hi na. Tua cihnopna pen tua hun tak cia pen Pasian mang a na kik e. I telna. Pasian mang a na kik cia Pasian ta hih lam pen bel a thum lo mi khatvei zong mu ngei vet lo ten zong pen hong theihpih maw. Ama hong ompihna khat kilang cih pen kitel ai ve. Tua hi cianga i pianthakna pen ngen thei siset ding maw. Ei tun i muai neih khawng, birthday khawng i theihna, theihna le, thei maw. Tua dan mah a i pianthakna zong pen theih kul. I telna. I pianthak ni thei ding tua cianga kua hanga mate. Sia kua hanga maw. Kithei tua zong ngen thei ding. I telna. Bang huna ngen na kem kua tawh, kua sia tawh kem bawl laitaka piangthak cian maw, a ni a kha a hun khat pen theih loh kala piangthak ci om lo maw, ei bang. Ina, a kua i thungetsakna, a kua i thuhilhna tungtawna gup ngah kitel cih khat hi na. Amah ei lam pana i san le Pasian i hong piak pen kibang lo ai ve. Gupna pen maw, Jesu i itna hong kigen, gupkhiatna hong kigen ta. Kem khoi kah ciang ai na. Tua pana en zong um e. Tua i up pen tattat ai ve. Tua pen bel a sin khatna, step one. Tua pen bang? Step one hi pan maw. A step two na pen Pasian in a hong dawng kik ding kisam ai ve. Tua pai su gei a kikhai mi kilote i theihna. Khat pan a nang Pasian ta taktak na hih leh nang le nang kigum. Tua ciang ko zong gum a ci na. Ci ai ve. A khat pan bang ci? A lawmpa tai maw. Nang pen, ei pen, ei mawhna hanga a si, a thuak maw. Tua hanga pen i thuak ding mah. A yang hih pen, Jesu pen ama mawhna hi lo. Tua na gen ken. Tua a ci a lawmpa a tot zawh cianga Topa Jesu hopih na. Topa kei zong ka mawhna pan hong gum in, hong honkhia in, a ci a leh Topa Jesu in bang ci? Awlmawh lo a, dawng vet lo. Ahi na. Ei pawl pen messenger hong man lai hong kikhak leng pen i sei win sa mel lo hoi la dawng vet lo e. Ko iau, eni na hiang bangmah dawng lo, reply vet lo. Ahi na. Lawm sum na nei na ci leh, thei kithei mah bawl le maw. Ahi na. Ei pawl tua dan. Tua ciangah tua mi kilo pan maw. Topa Jesu kiangah a dot pen, Topa Jesu na dawng vet kei leh tua mi kilo pa khamuanna a ngah dia? Ama lam pan a nget bek tawh man lo ai ve. I theihna. Tua ciangah Topa Jesu in, tua leh nang pen na pianna kipan gamtat sia mi na gu, ina mi teng that that, lante ye dam ia om neih ciangah tua na pian lui a mawhna khempeuh zong hi kei. Tua na kimat ma deuh liana, na kimat ma deuh liana na mawhna khat hong pulak inla hong kisik pak ing, a ci na. Ci maw ci lo? Ci lo ai ve. A mawhna a dong hia? A pulaksak na? Bang hang cih leh maw, Topa Jesu kiangah tua gupna ngen cih limlim pen maw i tel dingah a mawhna khempeuh a kisik mana tua kam a pulak ngam ai ve. Halleluiah. Halleluiah. I telna. Tua ciangah Topa Jesu in zong hih pen thei, a mawhna pan kisik hi cih thei. Tua kisik kei leh pen tua kammal, Topa Jesu gupna ngetna kammal pen pusuak lo ding ai ve. Tua ciang Topa Jesu in zong a mawhnate pulaksak lo, bangmah ngen lo in a bang ci? Tuni nang tawh kei pen koi a om ding? Paradis a om ding. Ahi na. Tua Topa Jesu i dawnkikna a ngah cianga tua migilo pa bang ci pan? Khamuanna, lungmuanna nei pan ai ve. I telna. Tua Pasian kiang pana hong pai kik ding. Nasep khawng siau e en. Maw, tun nasep siau ding, tan 10 ong buai ngah le cin maw. Siau luate ni na nasep na siau bek tawh pen nasep ngah ta kici thei na. Bang hun ciang nasep ngah ding? Nasep na ngahna taktak bang hun ciang kician pan ding? A company ten pen a lohkhanna mate, nasep ngah cei cih lai hong tung kik ciang bek pen nasep a ngah pan ti cha pan ai ve. Ei siau tawh pen nasep ngah a kici thei na. Tua i ciah tu laitak gupna pen tua dana Kibuai mahmah, show mahmah. I thei na, show mahmah hi ve. Ei lam pana um ing i cih bek tawh pen pawlkhatte lungkim in ah tua Pasian i dawngkikna kingak nawn lo e. Kingak nawn lo, ei bang ut banga ki-om mang ei cia, tua a dawnkikna pen kingah kha lo zong om thei maw. A lauhuai mahmah. Tua ei lam pana i ziau tawh pen maw, Satan in hong lungkimsak thei. I telna, Pasian bek hi lo, Satan zong khamuanna pia thei maw. Tua zong pen i kidop mahmah ding. Tua hi cianga Lai Siangtho sim ding, pongmana thu ngen ding maw.